আর হুক এটা দিতে লাগবো, হ্যাঁ? আগে হ্যাঁ, চোখ। এরপরে বুঝছে, এটা বা ওইটা তো লাগাইতে পারো। ঢুকাই সেটা লাগাই দিবা। আর হুক এটা দিতে লাগবো, হ্যাঁ? সিলিন্ডার নেই, সিলিন্ডার নেই। আগে হ্যাঁ, চোখ। এরপরে বুঝছে, এটা বা ওইটা তো লাগাইতে পারো। ওইটা তো লাগাইতে পারো। Oro se, oro se, oro se, oro se. Chumna khe ri do. আগে শুয়ে লোক, আগে শুয়ে লোক। শুইলে বোঝা যাবে। ধরো একটু দেখি। দেখা চলো নি। ঠিক আছে। Are, omtwi buphuru thang omtwi tong haba. Bwrwi obo logro thangma logro school o phaiya. Masa to khari tong kha. Mane, nogo khai tong kha. Tini tamni bagwi tini sak ham, kaisa sak ham tujak sir. Tini wngkha, tini Saraswati puja ya da. Hwnkhe aro o bo tini secretary rok chongjak. Bo jaga o? Champahor Bharat Sardar school o. Hwnkhe hakai bo phungo no nogo bus bokna tongmani no ta do. Leo, oma, leo, leo. Hwnkhe thangchidi khai hwnwi ang ri hoka do. Ri hoka hwnkhe phaikha, phaikha hwnkhe borok iko aro bus rok rilaiwi buino posa rok chario, koto kisu aro samung tong bwlai school o, samung rok khlai laio. Hwnkhe iko bini ma'am song bai no achugwi tongman hwnta. Hwnkhe bini ma'am song bono jotono hamjak bwla, bini ma'am song bono yakaiya. Hwnkhe pora rok mano hwnwi hamjago bono bini ma'am song bo. Hwnkhe master rok bo atwi no hamjago bono. Hwnkhe bongni tak Sumon sir, bong Sumon sir Chowdhury da tam hwnma khai. Sumon sir bo school tam khlai bo? Ha? Abo tam khlai? School o bo emni khe transfer kagoj se sopaijak hindi. Hwnkhe bo, bono abo ahaino twi tam gana twi lai bo tam mek hago hwno bwsak rok larari hwno tam rok. Mane koto kisu wngkha ta bono, mane rape hisabe hai khe no khalai tongkha ta bo bono. Hwnkhe nugwi bongni Amit sir nahari tonkha pung bono. Nugwi soijak liya ta, khairokjagwi a cherai no. Hwnkhe cherai ba sana bo rwngya, nogo thana rwngya hwnkhe. Hwnkhe nahari tonima se khamkha no sakung nogo twlang thanani tam rok hwnwi atwi no tai ulo khe yak rok soton tong hwno. Amtwi wngwi ulo khe bo nogo thangkha. Chwngno bo sahoya ta, nogo thangkha. Hwnkhe kap thangma nukha hwnkhe bui bono nugwi tamung tamung rok hwnwi swngkha hwnkhe. Hwnkhe o sabo Himan da, Himaloi da sabo, bono tun bikha bo. Hwnkhe tun bikha hwnkhe bo lachijagwi, "O dara ta sadi do, ma bui sai man thangkha, lachi mai se," hinwi. Hwnkhe lachijagwi bo nogo thangkhe chwngbo kwrwi nogo, bini yongsong nogo thang sokjak ta, bini yongsong nogo chwngbo. Hwnkhe lachijagwi bithi chai sika. Hwnkhe chwng iko logi logi no chwng thang sogwi kha. Hwnkhe twi phaikha ta. Ki, tamo wngkha? No, ta, je bono je romphne bono kung ko tamo khaino, ta tamo majra rinai? Bono tak sasti rina nang sinai ta, bo bare bar bile tini ekbar ya. Agi bo khopor o ghotna khnajak. Nukchi ang to kiri tongo, tini cherai ni school dokhon aro kiri tongo. Tini bo sai horo. 12 class poro bo. Bini boyos bwswk kha? Bini boyos 17 bosor laikha. Nwng para hwnkhe? Chini para Hatimara. Sakari tamo kha tini? Tini school o Saraswati mwtai din, mwtai o thamani cherai no bong master agi tonglangnai Suman Chowdhury transfer thama phung. Tini hai nimontron chana phai tehe romphre supre khai phung bono rape khaina nai phung. Hingkha bom bagwi lachijagwi nogo thangwi sinjo bithi chai tongkha. Nini cherai o school o pori, Baro Sodor school o? Baro Sodor school o pori. Bo class o pori? 12 o. Bo tabuk bo jaga o? Tabuk hospital, Khowai hospital o. Belai da serious wngjak bo? Serious wngjak. Ma tabuk norok bono borok twlangnai GB da refer khaikha? GB refer khaina hinlai tongo. Cherai belai serious wngjak? Belai serious wngjak. Ma tabuk nwng o Suman Chowdhury no tamo nai? A Suman Chowdhury khe arrest khainani abo tang kha. Nwng khai bwrwi ni tam kalai kha? Bwrwi ni bupha. Nwng bwrwi ni bupha khe kakan bumung? Sochinanda Debbarma. Hwnkhe para? Wngkha Hatimara. Hatimara. Bwrwi bwsani boyos bwswk wngkha na nini cheraini? 18 bosor. 18 bosor. Bo class o pori bo? 12 o. Acha, thik ase. Tabuk nwng Suman no sasti naio? Nari gari. Wngkha tini mane chwng wngkha photo bwjaklai tong phuru ta, wngkha Amit sir wngwi tei bini bihik bo tongo, hwnkhe bo chwng photo bwjakma jaga phaiya khe bwsak srabwi tong tongphio, hwnkhe Sumen sir ta, hwnkhe ulo khe Elijah no khunju gana o serek serek khe rok sao ta, bini logi o hor rogo kwlangwi yakoni berai rina rok hinwi, hwnkhe tei bwsak rok bo tangkha bo. Hwnkhe bohok rok bo ta, bohok rok bo tangkha. Hwnkhe atkhe mang no rwthar mang tongsu, hwnkhe Elijah bo khub khari khari naikha, hwnkhe tophano bo srap srabwi thango. Hwnkhe ang bo, hwnkhe bo ulo khe phaikha, bo phaiya hwnwi adir rok mang tang tongkha ta bwsak, bwsak rok tango. Hwnkhe ani bo kisa kisa tang tang di, mane bo bohok rok, mane ukulok phikung ta, phikung tangtwi tangtwi rok khaio bo. Abo bo master? Abo Sumen sir. Bo o school ni da bo, Champahor Barsodor school ni da bo? Bo agi o khai oron phurungo khe daga thang pai khe da bo. Transfer wng thaka. Suman Chaudhary hin sari ti. Je o gothona khainai sani bumung kha Suman Chaudhary sir. Hwnkhe bo to transfer wng thaka Sema o, hwnkhe bo taklai chini school o Saraswati panda mwtai. Hwnkhe bo aro phaimani ta abdo hai gothona khai. Bini sago chuwak bahai bahai bungo kisa kisa. Bo chuwak bo nungo? Chuwak bo nungkha. Chuwak bo nungjak, kisa bahai bahai tongo. Je bai kok sanai rok. School o tini wngkha se kaina bwlasa Saraswati puja. Saraswati puja. Hwnkhe aro master rok chuwak nunglaio. Mane bo nogo biyang nung hai khe sai me to phano bahai bahai rok wng tong ta bini bwsak. Acha. Hwnkhe bo tei oro ulok nok tang bono rom nangliya bo khar thangkha tei da? Bo phatsa khar thangkha chwng. Bono kok swnglaimani hwnkhe no bo khar thangkha pho. Bo ki bo Tiprasa bwrwi no omtwi mano khai no khwna tei bini khobor agi rogo. Khnakha, agi o bo khnakha. Ekbar gothona agi khe tam kha bo? Iko abo student ni nogo no habwi akhunwi tam gothona khai pho, hwnkhe aphuru bo jorimana rok nangkha bo. Ta khe norok bono tam khaina muchung mankha hwnkhe mane tam naina muchung norok? Hwnkhe to bo je hamya khaimani bini bono hukum ma rinai no, chwng sasti sano abo bono rina bagwi. Abo wansa rok atwi mangno. Hwnkhe nwng khai o bwrwi ni tam kalai kha, nini je, nini Ani khe best friend. Acha, nwng bo class pori? Ang 12 o. Bo school o? Bharat Sodar. Acha. Abo ki tini headmaster to tong aphuru, gotona phuru? Hi kwrwi. Headmaster phaiya tini. A je master nongno sak romnai, nongno sak tangnai khe abo wansa china, bini bumung tamo Suman Chaudhary. Suman Chaudhary. Acha. Bono chwng tini 5 tarik, chwng saiman jotono Saraswati ni din. Tini Saraswati ni dino chini Khowai Champahor Bharat Sodar school o kaisa chini satri ba student, chini bukhukjwk Elijah, bo bini school o Saraswati khaina thangtini, aro bini nijini teacher bai no bo tamnai romphrekjak, surjak ba bono otyachar khaina naikha. A teacher ni bumung hwnkha khe Suman Chaudhary. Bo hwnkhe Khowai Lalsora ni hinwi chwng sai mano. Aboni ulo bo abo hai lachima sisa ba bono romphana pore bo lachimani bagwi, tamnai bini lachimani bagwi bo sak saichung tamnai bithi chana nangkha, bithi chamani ulo bono chwng Khowai sakham nogo rohorkha, aro kwlangma ulo bono chini doctor chikitsa khaiwi naima ulo bono teibo kaham khai, tamnai serious ni hoite teibo kaham khaimana bagwi rohorkha. Aboni ulo chwng tabuk Khowai chini Champahor PS o chwng chini Suman Chaudhary wansa master je khainani